Right, pwy'r, so di'n cymysgu lot gyda flaenwyr, pwy'r prop gorau ti wedi wario gyda? Gethin Jenkins, easy one. A ddim meddwl. Yeah. Cath, o prop ti? Hoff prop fi, glas o wyn. Yeah, good choice. Sut dechreuodd pethau ti agos yn y tîm, a siwn y gaps chi gyda teulu gyd, mae wy gaps chi yn y Mountain Warehouse. Yeah, well, mam yn cap pêl-fasged I Cymru, brawd yn pêl-fasged I Cymru, obviously Mace, cap rugby, a fi'n cap rugby, so mae pero ni yn y tîm. Adwn nhw wedyn I gyd gyda gilydd. Yeah, no, mae Mason di cymryd dros y whole wal nawr. Your favourite son nawr. O ti'n gwybod dewis rhwng pêl-fasged a rygbi pan o ti'n ifanc? O dewis? Na, dim lot o opsiwn pêl-fasged pan o fi'n dod lan, really. O fi'n mwy pêl-droed rugby oedd y dewis. A nes I dechrau dy Caerdydd, a ti'n ifanc pan dechreuais ti? Syth mas o ysgol I Caerdydd, ie. Pwy nath edrych ar ôl ti fel newbie'r garfan? Yr amser o fi wedi dod lan, oedd yna lot o chwaraewr dda, rhyngwladol, ond I fi, Ceisio Lala oedd yn really good. Nath eistedd lawr gyda fi ar ôl pob game, mynd dros game fi pan o fi'n chwarae Caerdydd. Mae fe'n dod dros fel boi neis. Really, really good. A gwybod ni, pan o ti'n Gaerdydd wedyn, gleision, joio night out fach, team bonding. Yeah. Cwpl o good nights neu beth. Yn ymwedig yn y blwyddyn cyntaf, yna lot o boys ifanc yn ei blwyddyn ola, Paul Tito, Xavier Rush, boys fel yna, nhw'n Casey yn yddo, oedd yn really good nights out. Fi'n cofio, probably night out cyntaf fi, o fi at y bar, a fi'n dweud, os maen nhw'n dweud, wash your car, nath Paul Tito call, go and get a bottle of Jaeger. A fi, like, 17, probably haven't even had my first paycheck yet. I'll be like, oh my God, my car's not going to keep me at the bar fel na. And they'd say, no, go behind the bar and go and get it. Or nhw'n cael good relationship gyda walkabout. So we like to all the bar, got a fridge, 2 bottles of Jaeger, to all the bar. A ti'n stop o chwysu wedyn? Yeah. It's like a relief. Card. Ges ti gyrfa ffantastig, ond yn anffodus, ges ti lot o anafiadau, rhaid I ymddeol, wyddol cynnar. Beth oedd bod na fel yn goffa wneud na? Ie, oedd e'n anodd, ond ges I 3 mlynedd o rehab, so oedd e'n gallu gweld e'n dod am amser hyd. Like, oedd e ddim fel fi wedi cael anaf, o wedyn next day you're done, trio ffigur popeth allan. Oedd dwi'n gwneud yn haws? I fi oedd e, ie. A fi actually ffodus o dau o ffrind gorau fi, Gareth Anscombe a Ellis Jenkins, di wneud e. So fi di wneud e yn y September, a Gareth wneud e yn Awst. Yr un anaf? Yr un anaf. A ddau ni yn byw yn agos I peth Ellis. A trio ni allan am like, 7 mlynedd between us. Ond so be, gweithio'r anafiadau a gorffen chwarae'n ifanc, nes I wario dros Gymru, be ti'n cofio'r call-up? So mae call-up, chi'n cael e-mail, so mae tîm yn mynd mas midday, chi'n cael e-mail like 11:58, so chi byth yn gweld e tan mae fe'n mynd mas. A more often no, chi ar y cae yn ymarfer anyway, so chi'n cerdded off on my boys and dweud, congrats, you made it. And like, chi'n cael hwnna like 5 years in a row, a chi ddim yn, you haven't. Chi byth yn dim ond. Terrible. I got ffôn lan a wedyn mam, brawd, dad, text, yeah, dan bach yn gwybod. Yn oed yn lai, ti'n meddwl bydde nhw'n gweithio ti neu bod ti'n cael galwad ffôn yn gweithio ti? Bydde fe, mae'n atrach na e-bost? Na, either way. Oedd pigeon yn yla negeseuon I ti yn nhw? Pigeon mail. Yn y post, yn y post. Ni'n mynd I gwaith, o'n i'n cael y post yn y gytra gwaith. So, am y cap cyntaf, ges ti anaf yn y gêm ni? Yn y gêm, ie. Oedd fi'n credu oedd yn like 77th neu 78th minute. O, ti di wario yn fwy ar gêm? O, fi wedi cael gêm dda, o fi'n really hapus, o fi moyn just rhoi one big shot I gorffen y gêm, a discyd o shoulder. Erbyn pwy oedd y gêm? Ar y anyn. Ffwnomenal tuff ar y fe. A beth oedd canu'r anthem fel? Ti'n emotional, o ti'n canu fe, neu o ti'n weps I gyd? Sy'n maim o fe fi'n credu, oedd like lump on a throat, so fi ddim gallu actually canu. Na. Ond oedd fi'n sponsored by Under Armour ar y pryd, a oedd yn cael y best box yn y stadiwm, a nath roi ticket I mam a dad. So fi'n gwybod ble oedd nhw. A like right ar y diwedd, nes just locked eyes, a oedd ddau nhw'n crio, wedyn tears, just, I was like, oh no. Right ar y diwedd, like a 20 seconds kick off, so try to wipe the tears. Mae'n anodd. Oedd yn good. O ti'n canu'r anthem yn uchel? Tone deaf a han. O ti'n trial, O ti, ie. ond nes ti'n gweld rhywun fel... Fel dyna'r ddoi o chi wedi bod mewn cwr bechgyn yn ysgol, bydde dim problem dych chi. Rhaid clips dyn ni ddangos o'r steddfod. Dans y gwirin. So beth wedys ti'n gêm eich glad? Na. Nes ddim chwarae gêm, ond fi actually
travelling reserve. So chi'n cael y starting team, y bench, maen nhw fel arfer yn take one forward, one back. Travelling reserve, just in case mae rhywun yn cael anaf neu sydd ill. So fi'n travelling reserve yn y game cyntaf yn erbyn Iwerddon. Felly ni colli'r game, like, quite bad fi'n credu. Yr ail game wedyn, maen nhw'n enwi'r team, enwi'r bench, same bench, travelling reserve forward, Ross Moriarty, exactly the same, travelling reserve back. Nath nhw'n newid fi. So fi'n like, well, right, my fault, then we lost. Ti'n gofyn pam? Na, na. O dy ddisgybliaeth di yn dda iawn yn ystod dy yrfa di. Ges ti'r riod carden felen, Cory? Un. Pwy ddod i roi'r garden neu ti? Boss. O, na. Gaf fi weid, fi eitha blin bod fi'n rhoi cardiau fel yn y ti. Wel, gadi... Dele wedi bod yn goch. Esbonia beth oedd y garden felen am. Ti'n cofio? Ydw, ie. Nes i mynd yn interception. Legit. Oes gyda chi clip? Na. Na, gos... Good. Oh, you're going to lie down, mae'n mynd i wneud y lan na. Really good interception attempt. Yellow card. Doi llaw I Byr, popeth. Popeth. Stalwa fel oedd ni'n gofyn os yn gyda chi. Hwna'n game olaf y season. Y game nesa oedd game olaf fi erioed. So fi bron di wneud e full career, ddim yellow card. O, Nigel. Gwe sori ti fe? Ymddeiriau. Fi'n tw'n blyth emotional fi eitha blin. Sy'n ni'n gwybod ti'n mynd i benni, ddim i roi fe ti. Beth oedd atgof y gorau ti ware, ti'n modd? Bydd rhaid i fi fod y hat-tric yn y Cwpan y Byd 2015, hanner cynta. Ond again, nath y game hwnna gorffen gyda fi yn cael llawdriniaeth eto. Ar beth sy'n llawdriniaeth pryd ni? Llindegar, off a bone. Pwy bydd yn ware'r game top? Ond ti'n sgori tair cais yn gyflym, o ti'n meddwl lle i torri'r record? Ie, hanner cynta, so o fi yn... Chi ddim yn meddwl amdano hyn, ond back of the head, o fi yn like, I wonder what the record is for most tries in a game. Oedd e 6 fi'n credu. So I go, maybe, wedyn, literally, redig allan hanner amser, first kick-off, gone. Oh, no! Beth i ti'n ei nawr? Agent now, rugby agent. Fi'n bod yn neud hwnna am, well, almost a year to the day now, pretty much, yeah. So pwy'r client, hoff client i? Mason Grady. Oh, hey, sign this, son. Sign this here, my boy. Go there, sign this here. Mae'n jyst i ni sy'n o heddi na, gwybod? Ni'n gwybod beth na, mae'n sy'n o gleision heddi. Ie, mae'n re-sign am blwyddyn nesaf nawr. Good contract? Well na fi erioed i cael. O, reit.